uthetha nomfoko amsondeze ukhuma umlungu wami vele usikhaba undabezitha kanti ke baphulaphula ndami nodwa ndihamba nomfo apha uzawusazisa ndingumfo kaDlamini uzizi faka nje makasijadu. I go by the name Mr. Mrzux Figlan. Ndingumsasazi ke wezemidlalo imidlalo yaseMatrasi. Ndilapha ke MFM ngizosasaza ikemidlalo yalapha eMatrasi. MFM Matrasi FM yeke injalo ke awusiqalele ke zizi Dlamini namhlanje sidityaniswa yintoni apha namhlanje ke mhlobo wam singomdlalo nomdlalo ke phakathi kwamaqela amayi-2 sinazo nomsiyana sinazo ke une-experience kulo mdlalo waseMatrasini ke kuba siyamkhumbula kwakula mabanga phantsi waqala yena phaa ejunior yonke le nto uthe efike high school sebhubhisa fundi sathi sidlula ke ngene eyunivesithi yeyi usinazo sesiyamazi nje bizo sabele ngamanye amazwi usinazo livula okanye unespiliyoni alumeza siyaxolisa ke baphulaphuli nge-language elumezayo usinazo une-experience umsiyana ke asiyazi ke noba ngumachansa noba yintoni but isitori sakhe asifakani ncam umsiyana because okowayeke ngokuya wayenekwala sakhe siphinde simbone kwimidlalweni ungasizombona namhlanje ephethe lenzwakazi okay masike sijonge ke mphulaphuli kwenzeka ntoni apha okay nango ke umsiyana wahamba nosinazo bahlabezula izitrato zaseMakhasi nabo ke bephuma okay umsiyana ukhangela indawo sathi ujonga ukhangela indawo umsiyana ukhangela indawo okay nabo udibana noDibongs umsiyana nje wathi kanzalo ngeblack ndagam okay wayinika indawo akakha ngebazisa uDibongs umtshilo credit hayi uyaprovide uDibongs okay ke nako umsiyana uhambe uyifumene iplekhe umsiyana wahamba wayehokini kaDibongs angene umsiyana ehokini kaDibongs wangena umsiyana okay ke sekunjalo kubaphulaphuli sithi sajongile kunjalo umsiyana wathi xamacango ungqamile umsiyana kodwa ngibona usinazo ngathi akangqamanga kakhulu yena hayi usinazo kaloku i-problem njalo futhi njengoba besijizana nesipilo umsiyana seyiphendula phezulu nansi khona into amane elungise ebhukhweni umsiyana mane efaka isandla epokothweni okay umsiyana nakho engqunga andazi ukhangela ntoni okay hayi ke uDibongs kathi okay uDibongs emxelele umsiyana bazindawo neplastic kuba nanku umsiyana uvela waqonda ngqa kulapho umsiyana yesihlanu ihlala icondoms okay ke safe sex right into ezomsiyana hayi umsiyana nami baphulaphuli kanti isiqheni ufana nomsiyana ewe fana nomsiyana baphulaphuli and practice safe sex ungathi ke mphulaphula uyityi wena isuthi esephelile uyoganga mihlaba yasifuba wena okay ke umsiyana atyhini madoda ingathi umdlalo seyaqala umsiyana khanga libazise umsiyana uvele waya wathi siqanda njengoko nangoko njengoko ke mphulaphula ndijongile phambi kwesiphula into ndiyijongileyo apha phambi kwam nanku umsiyana ikhulula ibhatyi ijule ecaleni nanku sinazo naye phuthaphutha umsiyana yesekushushu sekuthensa apha endlini nanku kusehle ezinye izinto yeyi khawutshoda kam kwenzeka ntoni ngoku yeyi kumjonge umntamsiyana apha nanku mahlisa ibhodisi umntamsiyana nanku mani sinazo mane ebamba umsiyana emthi hug nemtshoke esiqinile esivuthayo tyhini umntamsiyana ngoku ngathi seyifaka isandla epokothini tyhini kupha ntoni umsiyana kupha ikhondom tyhini umsiyana ezikhondom zakhe zintoni kanti umsiyana ukhupha trust okay uzoxabana noDibongs umsiyana wena ungavuma ndayam ubone ke iChamp indawo yakho ithathe ikhondom zakho ezithengwayo bekhona no choice bendingenovuma mhlobo wam bendingenovuma tyhini hayi ke usinazo nako usinazo tyhini elula umlenze uvula kancinci usinazo okay ke baphulaphuli siyabuya entengisweni umdlalo ungekaqali baphulaphuli bethu besabuya nje apha entengisweni sibuyile ke sithumela evenkilweni lo mdlalo uthese izawuqala bacaba kunzima ukhulula ijini apha kumsiyana ndingayazi ntoni ibangela amajini ezithatha ntoni
Pinsekile umsiyane phelile into bako 2 minutes. Oh, kuthiwa umsiyane bethembisile kusinazi bakubonisa into zakhe. Hathi siyijonge le nto kamsiyane bayapho nomphulaphuli. Ngasiyazi uba yintoni angazange bayibona usinazo kule. Ndinomdla. Okay, ke sijonga ayide yakhuleke ke ibhulukhwe kamsiyana. Akho ngxaki ibhulukhwe emagqabini. Ngoku sekuyangena ematrasini apho sibhalele khona mphulaphuli. Umsiyana impempe sekudala evuthele icaca ubana inene uready for lo mdlalo. Okay, ke naku kunyuka isandla siya kwenye indawo sanyuka sayela phezulwana siyahla siyanyuka umsiyana uphatha ndawo yonke fundi ngiphathe yeka nomfana akho ngxaki wagibela ngaphezulu umsiyana naku ke ngoku sekushushu baphulaphuli umsiyana ayo bathuzula wenza njani umsiyana? Usinazo ebonakala ebusweni uba kathandanga. Awu madoda umsiyana. Isiyana ithina lento yakhe. Ntangam. Imeko enje wena ungayithini? Nanku umsiyana ezama ucacisa. Sinazo abafuna umamela. Yabo umsiyana uthi le drink noba beyiselile. I wonder drinking nane. Awu madoda usinazo akathethi umsiyana uthetha yedwa ke ngoku. Tyhini nange phinde zithi umsiyana hayi nenyongo baby yazenza izinto. Hayi kunzima kumsiyana. Zawukhumbula amazwi kamsiyana. Ezinto zambonisa. Ebethe uzambonisa. Sinazo akaphenduli nale nyongo. Nako sinazo nxiba mfondini. Hawu madoda umsiyana uzama ucenga. Ucacisa explain uba qhelanga manje. Uthanda qhelanga manje umsiyana kodwa ke thina apha emidlalweni samgqibela ngokutya bephinde vela ngoku. Hey madoda. Sinazo abafunda imamela lento. Endakanampendulo akananext uthule nje uvala umlomo uzigqibela impahla yakhe. Uske wathenza mphulaphuli. Nathi asiyazi besiyathemba lodlala lomdlalo. Nto nje baphulaphuli ngathi umdlalo kamsiyana uphela kanjalo. Hey, hayi. Hala, sibuyele ke baphulaphuli evenkileni. Sithi ke ngoku ke make sithinte abadlali bethu. Usinazo kunye nomsiyana ke sive ukuba baxhamla bathi mbonanga lo mba basando. Ewe, masiqale namani, masiqale ngosinazo. Manarana. Molo. Hello, Bondi. Unjani ntombi? Kuhle sasi, kunjani kodwa? Watholo phansi sisi. Manje sibonile umdlalo. Awuyiyo lento besiyilindela sizoxoxa. Ngaba wena uziva njani ngalo mdlalo? Bendingathemba msasi. Andazi uba ngiqala ngaphi na le nto. Bendingathemba msasazi. Bendinethemba nyhani. Kodwa akenzekanga ngale ndlela bendiyilindele lo mdlalo lo. Ndlela le bendiprepared ngayo msasazi. Umoya wam udandathekile msasazi. Prepared. Bendiprepared msasazi. Khawutsho kwamabala. Ebechaye. Msasazi, suyicacisa. Khawutsho sinazo yintoni le nto benza ithemba kangaka? Ubhuti, ndlela le bethetha ngayo. Bendilindele lukhulu. Ubungayiqonda msasi, ngase ndinganibonisa ii-chats zethu ndlela le besithetha ngayo. Ubhuti, hayi. Indihlolileyo andazi ngiqala ngaphi yonke le nto. Watsho kabuhlungu sinazo, masike sive ngapha utamsiyana. Hayi, masibambe utamsiyana. Andazi ke noba sinazo singambamba kulo wakho umnxeba okanye simfonele kowakhe okanye ayisathethisana. Andisenokudlelana nani. Hayi, masimbambe kwakhe.
Msiyana, siyamamkela enqubeni. Ndiyanamkela nam bhuti umsasazi. Unjani umfomdala emveni komdlalo omkhulu kangaka. Satana alali ngatyama umsasazi. Hayi, uxola ndoda sihleki basihleka wena. Selana nawe. Asihleki. Intoba la ndoda ahleba msiyana asihleki usixolele msiyana futhi. Khawutsho mani. Kwenze njani msiyana khawucacise. Ndibuhlungu msasazi. Andazi bangayiqala ngaphi le nto. Ndlela le bendizixelelwa ndiprepared ngayo msasazi. Andazi uba kuve kwenzeka ntoni. Andazi noba oodlamini bandiflathele na. Hayi wena msiyana, hayi mama sithembe uba ezi zinto ingathi zivame ukwenzeka ezi zinto, kodwa ke bakhona noodokta mthembelele. Bayazithetha into ezinje, bazilungise. Ukhangela uncedo mani, ukhangela uncedo. Khawutsho ke Msiyana nomdlalo uba bingumdlalo wakho besingaphi lona kwimidlalo oqhele uyidlala. Msasazi, ndinamava alo mdlalo. Sendigqiba iminyaka 12 ndiwenza lo mdlalo msasazi. Bangayixelela ozonke, ombali, oAmanda. Bayandazi uba ndinjani lo mdlalo. Msiyana, iintanga zakho zithi gqibela ngokuya wawulikrwa. Andiyazi ke leyo intsha inokumlungu bakum mna. Andiyazi nyhani loo nto ithetha ngayo msasazi. Into ebengacela kuwe nesicelo msasazi, ubungenokwazi undidibanisa nosinazo, ndicela i-second chance andibone. Ela i-second i-rematch i-rematch. Ndiyacela hle msasazi. Kungoku nje undiblokile ndikwazi ukuthetha naye kuzo zonke amakhasi onxibelelwano. Madoda yini Msiyana? Watsho kabuhlungu Msiyana. Hayi Msiyana, siyathemba usinazo phulaphule and uyakuva uba ucela i-rematch. Mandibulele msasazi. Masithemba uba uyayifumana Msiyana i-rematch. Masithemba uba uyayifumana i-rematch. Ngiyaqale kodokta mthebelelezi. Mhlawumbe ziyalunga. Wena ntanami umekwe nje. Andiyazi kodwa ke nam ndicinga uba i-second chance. Ayinike i-second chance. Makanike i-second chance. Baphulaphula. Sinibone futhi kwakhona omnye umdlalo waseMatrasi. Siniphathelele inkqubo